Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini beddemma, bac kan ad d-nawi ɣef temliliyin n ddabex uḍar i d-yellan ass-akini, Sṭif akked terbaɛt n Ghana, imi qqaren Kotoko, akked la JSK d Stade Malien. Akken teẓram, llant-d temliliyin diɣenni n Lmuludya n Lezzayer akk d tin n CRB. Akken teẓram, nutni snat temliliyin fukkent match nul. Ma d ass-akini, nekkni ayen i ɣ-iceɣben d la JSK. La JSK i ixesren 2 yiswiyen ɣer 1, d yiwen n résultat, ad s-nini dommage, niqal terbeḥ Stade Malien 1 yiswi ɣer ulac di dqiqa tis 30, umbeɛd imi d-uɣalen deg uḥric wis sin, Suyad di dqiqa tis 75, ma ur ɣliṭeɣ ara, neɣ xaṭi, di dqiqa tis, voilà, tis 50. Di dqiqa tis 50, Suyad yegalizi-d, ṭṭfen akkenni, ami yefka-yasen l'arbitre un penalty i les Maliens, mbeɛd tfuk temlilit 2 yiswiyen ɣer 1. Surfet-iyi, aql-i ttheggiɣ i temlilit ara d-nawi tura, tadwilt ara d-nawi nekk d Racid Ḥamutan, ameddakel-nneɣ Racid Ḥamutan. Ttrajuɣ-t di dqiqa ar tayeḍ ad d-yaweḍ bac ad d-nawi Dimanche Soir Foot, akken teẓram. Wa d-nuɣal akk i tarwa-yakini, le résultat-yakini. Donc, Lmuludya n Lezzayer akked CR Belwezdad xedment match nul berra inurar-nsent. Sṭif terbeḥ-d 2 yiswiyen ɣer 1, ma d la JSK texṣer-d 2 yiswiyen ɣer 1. Aṭas n wid ara d-yinin le résultat n Lmuludya akked win n CRB yif-it win n JSK, imi la JSK tewwi-d iswi berra, meɛna diɣenni dakini yuɛer ad teɛer temlilit tuɣalin dakini, axaṭer tesɛa la JSK un match, dɣa yiwen un but, yiwen yiswi en retard, donc c'est un problème. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣalet akka kra n ddqayeq, ad s-nini sya rbeɛ n ssaɛa neɣ ad d-yaweḍ Racid, ad nebdu tadwilt micro, mačči micro ouvert, Dimanche Soir Foot, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad d-nawi akkit ɣef wayen yeɛnan la JSK, ad d-nawi ɣef le match akini, ayen d-itteddun, akked diɣenni tilɣuɣa d wayen d iɣeblan sya u sya, akked les anecdotes. Akken teẓram, Racid yettawi-d, c'est la mémoire, nezmer ad d-nini la mémoire n JSK, aṭas leḥwayeǧ yezmer ad ɣ-tent-id-ifek akkagi srid, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Ur nettɛeṭṭil ara, akka waḥed n rbeɛ n ssaɛa, sya ar 7:30, donc il est 19h12, à 19h30, bla ccek, imi ad nebdu tadwilt-nneɣ, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Ihi akka, la JSK texṣer-d di Lmali, 2 yiswiyen ɣer 1, d wakini à retenir, ncallah, di le match retour, ad terbeḥ avec un large score, u diɣenni ad nxebber kan belli ad uɣalen akka tura, mbeɛd ay ifak le match, ad d-uɣalen directement ɣer Lezzayer, 4 swayeɛ di tmesrifegt, umbeɛd ad d-awḍen, ncallah, bxir wa ɛla xir, d aya kan i nettmenni. Ihi akkagi, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di xir lehna, akka waḥed n rbeɛ n ssaɛa ar 20 dqayeq, ad nuɣalet, ad d-nawit ɣef wayakini merra, nekki akked Racid Ḥamutan, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.